Wa sababul hayah, sebab-sebab oleh irup atin tiang pelungguh sami, az-zuhdu fid dunya, coba kurangi dosa sekali. Kendi saq anu girang leq gawe dosa, coba kurangi ya dulu. Coba ajab diri semama. Selaki ya, coba ambil lumba anjuk bangket pasangan kelambi dulu. Coba kurangi dosa. Hah? Gagahan pasangan kelambi lama lumar juk bangket, pasangan selane. Dia main ulik gagah kelambi, gagah selane, nah. Ane mun gagah nyeko kanggo nuni dengan engkau bika menuju. Khawatir lah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sila julu ngiring berfatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan hadiah tambung sami kita naru bantuan syafaat akhirat. Al-Fatihah. إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لهم الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan terpelihara insyaallah taala dalam rugrum dunia, rugrum akhirat, fitnah dunia, fitnah akhirat. Serta tiang pelungguh sami mudah-mudahan sehat walafiat insyaallah taala, panjang umur, tetap iman Islam, tauhid makrifat, kican rezeki halal balik barakah. Al-Fatihah. Mamiq laki, mamiq tebal, mamiq laki, wabu perempuan, suah ninggal maupun demen ninggal. Suah ninggal mudah-mudahan kican taoq solah insyaallah taala, kican kubur jadi taman-taman syurga. Sama serup mudah-mudahan sehat walafiat insyaallah taala. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اعلم أن المراتب المذكورة لا تحصل إلا بالتوبة النصوحة وبالتلقين من أهله، كما قال الله تعالى: وألزمهم كلمة التقوى، كلمة التقوى. Para hadirin jamaah bini maupun jamaah laki, dalam kesempatan niki tiang masih umur sehat walafiat tekican Allah Ta'ala, sehingga tiang pelungguh sami mauq tekican hadiri pengajian tiang pelungguh sami, mudah-mudahan Jari beromboq ibadah tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Serta dalam saat semakinan niki, wah, wah tanggal bulan Rabiul Awal nih, wah bulan Rabiul Akhir, wah datang niki. Alhamdulillah wa syukurillah, masih tebeng umur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka basen Tuan Guru sakarang kitab ini, "A'lam annal maratibal madzkurata," kadim yakin-yakin masih. "Annal maratiba," karena pangkat derajat manusia senu ye berbeda-beda. Macam-macam jalan atau tetebing siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nambe pala jalan paling saq tekayunan teridean siq Allah Subhanahu wa Ta'ala illa bit-taubah. Kadin tiang pelungguh sami suke sekele timaq jaq salaq, timaq jaq pelih. Tiang pelungguh sami laguq kayun-kayun tunas ampun leq Allah Subhanahu. Lantaran manusie senu tebeng siq Allah Ta'ala, dininiq manusie senu ye tetep kenaq. Dininiq manusie senu ye tetep salaq. Maraq manik Rasulullah, "Al-insan mahallul khata'i wan nisyan." Kadang-kadang tiang pelungguh sami salaq kenaq, kadang-kadang tiang pelungguh sami salaq, laguq mustahil dalem salaq senu ye bertetepan, atau dalem kenaq senu ye bertetepan. Lantaran sipat senu saq sipat salaq dait lupaq senu, melainkan adalah sipat tiang pelungguh sami maraq ntan bije jarin anak Adam. Ise bersipat lupaq dan, nah, laguq leq dinding saq salaq tiang pelungguh sami. Dinding saq pelih juk tiang pelungguh sami, salaq juk Allah Ta'ala, salaq juk kancen manusia, laguq kayun suke tunas ampun leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun berembe kepeleq dosa tiang pelungguh sami, lamun kayun suke juk Allah Subhanahu wa Ta'ala tunas ampun, insya Allah, Allah Ta'ala sangat bersifat pengampun, sangat bersifat kasih, sangat bersifat penyayang. Pokok tunas ampun doang Allah, juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari ape kenyeke tesuruq temanikan siq Allah Ta'ala tobat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ape kenen tobat? Hakikat tobat seno ar-ruju' ilallah. Kadim tulak ojok aku, manik Allah Ta'ala, walaupun jaq berembe kesalaqan, walaupun berembe dosa, laguq kayun suke tulak juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah pastin tiaq temaapan siq Allah Subhanahu. Lantaran lamun disalaq ditiniq kenaq tiang pelungguh sami. Wah saq salaq bae ton kenaq. Nah, jari sisaq tiang pelungguh sami bersifat lupaq saq dait salaq tiang pelungguh sami. Lantaran atin tiang pelungguh sami araq kalen tiang pelungguh sami mati maten ate, araq kalen mati ragen, araq kalen irup ati, irup ragen tiang pelungguh sami. Nah, napi sebapen mati maten atin tiang pelungguh sami? Tanden mati atin tiang pelungguh sami, wa sababul alamah. Kanden sebab-sebab mati atin maten tiang pelungguh sami, adamul hazan ala ma fa'ala. Dinaraq ruen penyusah. Dinaraq lo lekeq manah pekayunan tiang pelungguh sami, timaq jaq salaq masalah, timaq saq pelih masalah, dinaraq ruen susah ruen tasalaq. Dinaraq ruen salaq idapet lintas lupaq sembahyang asar, kali si kecimon, kai si lokaq tiang pelungguh sami, dinaraq idapet ya berdose tiang pelungguh sami. Adamul hazan ala ma fa'alat, dinaraq ruen salaq walaupun jaq wah gaweq ya. Ditiniq sadimis salaq tiang pelungguh sami menyerek nunduk tunas sampun. Ditiniq berase salaq. Nah, iye tepelih tiang pelungguh sami. Adamul hazan ala ma minat taat. Jaket lupaq lali sembahyang, jaket lupaq ngaji. Sikandan ape? Sikandan saq gawe dose tiang pelungguh sami. Wa tarkun nadam, kadue. Tanden maten ati seniki mati, wa tarkun nadam, dinaraq nyesel timaq toh gawe dose. Ape salaq, ape entar, masih temboye-boye. Ndeq mili saq ngaku salaq terus tiang pelungguh sami. Ndeq tepelih idap tiang pelungguh sami. Nah, iye tande-tanden maten ati senu niki iye mati. Dinaraq bau peluken, dinaraq bau nasehat, nah menuangan menu. Nah, jari ape kene tanden maten ati seno irup? Pertame tanden ati seno irup, al-awwalu yudabbirul umurid dunya bil qanaah. Lamun tiang pelungguh sami irup leq bawon dunie. Lamun tiang pelungguh sami masih kican umur leq bawon dunie, kadit hadapi dunie seno berembe entat? Bil qanaah. Kadit hadapi dunie seno dengan qanaah. Lega perasaan tiang pelungguh sami. Leq kican teirup, alhamdulillah, lega perasaan. Alhamdulillah, leq sekican sehat, lega perasaan. Laguq dinaraq idap lega timaq sehat menu masih bes. Iye bil qanaah. Cukup siq barang araq, entah saq sekican sehat, entah sekican rezeki siq Allah Taala, cukup perasaan. Daya aran qanaah. Cukup wah puas perasaan. Deng tiang pelungguh sami lamun toh kican meno kecik lalu iye besaan. Arah. Nah, iye aran qanaah munin teparan. Nambi tao sipat qanaah seno araq leq dalem atin tiang pelungguh sami teparan aran qanaah. Iye aran qanaah, iye kan tiang pelungguh sami temanikat siq Allah Taala. Kadit ngiring, kadit sareng-sareng tiang pelungguh sami iling-iling, entat tiaq ninggal, entat tiaq mati. Nah, make lamun kayun suke tiang pelungguh sami iling entat tiaq ninggal atau entat tiaq mati, nah, tebet setelu macem siq Allah Taala. Pertame, tebet siq Allah Taala, ta'jilut taubah. Arut tebeng bekerise siq Allah Taala julu. Ande tak kurang ibadat, kurang qabliyah ba'diyah nyerepek. Qabliyah ba'diyah sembahyang julu. Ndeq terase salaq idap panang de bandik sembahyang qabliyah, ndeq berase salaq idap. Ande mendeq ba'diyah, ndeq berase pelih idap. Iye jamaq dang idap. Iye tande ati seno mati. Nah, lamun wah beridap, berase salaq, berase pelih, ndeq mauq betadaan. Sembahyang qabliyah oneq. Ini saq gawe tiang pelungguh sami. Ini saq biluan kadang-kadang tak ngiring. Nah, kadi berase salaq lintas wah adeq ya. Nah, kembe ke menjake tarang qabliyah ba'diyah siq Allah Taala dalam sembahyang. Maklum atin tiang pelungguh sami, araq kale lupaq, araq kale inget atin tiang pelungguh sami. Nah, jari lente saq lupaq tiang pelungguh sami, sendeqman tame sembahyang, ie kan turuq sembahyang qabliyah julu. Jari perituq, jari ajah, atem senu kendeq saq lupaq laun saq tame sembahyang. Ie kan temandikan qabliyah julu. Kadin saq mones bekerambel-rambel leq dalem perasaan, leq dalem atem saq ngiring fardu. Nah, ie temandikan betahiyat julu. Kadin saq tame dalem sembahyang mulus angenet menghadapi Allah Subhanahu. Ya, basen Ibrahim bin Adham bin Taimiyah aran. Ni araq due macem ulin saq bau telang sipat dunie. Base. Nah, jari mbe saq due macem? Zikrul maut. Entak saq inget mati senu. Wal wuqufu baina yadillah. Lamuq berhadapan dait Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget jok Allah Taala dalam sembahyang. Inget jok Allah Taala dalam ibadat. Nah, jari lamun teinget jok Allah Taala dalam ibadat, insya Allah ate senu idiq bersifat tumakninah. Mula mendur sembahyang, oh, kadang-kadang goyo mato inget mele tengkah doang. Nah, ie kan tesuruh sembahyang, coba meni te sembahyang. Khusyuk, khudu, syuhud, malik hudur. Lantaran sipat saq teempat ni, mbe jalan dateng pahale. Lamun ndeq khusyuk, mbe mauq pahale. Timam saq zikir, timam jaq sembahyang. Laguq ndeq naraq khusyuk, ndeq naraq insah leq dalem sembahyang. Sai yaq beng pahale. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Terus, terus. Goyo araq tumakninah. Nah, jari kan khusyuk, tesuruh khusyuk. Nah, kembe kan jake tesuruh khusyuk siq Allah Taala? Kadim saq insah, kadim saq jinaq. Insah demen leq dalem sembahyang. Lamun ndeq insah, ndeq demen dalem sembahyang kami, ya pahale. Ya, pade seneng matiang pelungguh sami. Mun ndeq kangen sebini anak mini, maq demen leq bale, mele jerotik di bulan beraya bae. Lantaran ndeq misah, ndeq kangen, nah. Coba lamun kangen sebini aja. Lalu ke baju, dekau kelelah ida. Araq bae alasan, kan, lantaran sing kangen sebini ah. Lamun ndeq kangen itu, om disuruh bae. Macem tongkeling genit, jadi sah leq bale. Lantaran khusyuk ndeq araq. Nah, ie gentian pelungguh sami khusyuk. Tesuruh. Pelungguh sami. Adim saq insah. Nah, lamun wah insah dalem sembahyang, lamun wah demen leq dalem sembahyang, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla," sai-sai sembahyang umat kaku, panjak kaku, manik Allah Taala. Laguq lenta sembahyang wa ahlun baitihi, keluargam lueq, anak bijam lueq, ndeq naraq siq bayah SPP, ndeq naraq jari sangu. Laguq tiang pelungguh sami siq kayun suke koleq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq patiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kana ma'i fil jannah." Alih lemaq lamun manusie saq mentie ke khusyuk, ketetep leq dalem ibadah mentie, aku yaq kancen bareng ojok surge, manik Rasulullah. Berembe kehebat, berembe dah perasaan lamun tebarengin siq Nabi. Tuan Guru, berembe tiring berembe dah. Kesenang. Tiring Tuan Guru. Apa terakhir Rasulullah kata dah besarangan tame surge. Berembe pekayunan. Rumah muri, begitu betul, itu belum betul tiring dia. Mudah-mudahan tetiang pelungguh sami, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi mudah-mudahan tiang pelungguh sami adeq bedoe jinak atau sifat ati seno kaden irup atin tiang pelungguh sami. Nah, iye kata suruh coba kerang-kerang inget mati. Wal wuqufu baina yadillah. Lantaran saq jari telangin tat angenan dunie kan berhadapan dengan Allah Subhanahu, kadin tu lin mana? Allah, Allah. Coba lu saq nganggur-nganggur. Tesebih kanca, coba kendiq. Sareken salau gagaye. Qul huwallahu ahad. Aduh, subhanallah. Muq tesebih ta. Kepeng nu suka witung sebut tesebih. Subhanallah, subhanallah. Sama tokol-tokol. Kadin saq kembe, kadin saq isaq, kadin saq demen ati, kadin saq regen ati juk Allah Subhanahu. Lamun taraos anu lain telang. Bukan di berekeng keluwe, yang penting gawe anu wah. Ane lemaq to bida apa nane. Kican tenang siq Allah Taala timaq ndeq bedoe. Kican ngulu perasaan iye wah buaq anane. Mula guli dim sadiq berarti itu. Ndeq susah siq barang lueq, ndeq susah siq barang kendiq. Syukur leq Allah Subhanahu wa Ta'ala lantaran kembe, lantaran tejagaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man shalla shalatil subhi bi jama'atin faqad zimmatil. Maka lamun sembahyang berjamaah leq sembahyang subuh, faqad zimmatillah, aku jari tanggung jawab, aku jari pelihara manusie seno, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ditiniq aru mentangi, tiang pelungguh sami. Pemenah-menah ada betiniq berjamaah. Sebiniqan kancan ndeq jejuk santren, ndeq jejuk masjid, di kancan. Fa innaka ta'ti wa la ta'dawan. Kampian atas suruh juga ngana pesenina atau jauh. Puru-puru. Sabar patuh-patuh kelampan. Ini turut. Baik. Alhamdulillah. Nah, jari ati seno pire macem oleh irup ati seno. Wa sababul hayat, sebab-sebab oleh irup atin tiang pelungguh sami, az-zuhdu fid dunya. Coba kurangi dose sekediq. Kendiq saq anu girang leq gawe dose, coba kurangi ya dulu. Coba ajak diriq semama. Selagi ya, coba ambil lumba anjuk bangket pasangan kelambi julu. Coba kurangi dose. Hah? Iya. Aja kurangi ya. Ndeq jaq tao jok dengan mana-mana selaki ya kena julu. Gagahan pasangan kelambi lama lumar juk bangkat, pasangan selane. Demen uleq gagah kelambi, gagah selane, nah. Ane mun agak-agak nyeko kanggo, kanggo nuni dengan engkau bika menuju. Khawatir lah. Insya Allah pasti turun rezeki. Laguq tiang pelungguh sami di tini, sama mana. Abot kerapet tu surga. Bakti juk semama, pelihara sembahyang, pelihara zahibat. Ane surga wartawan tadi ni. Lalu di lamun suruh-suruh je di semal dapur ni. Az-zuhdu fid dunya, coba pelihara, jaga-jaga diri leq bawon dunia, bawon dunia. Araq dunia niki kesempatan tiang pelungguh sami. Ad-dunya qintarun bil jamaah. Lantaran dunia seno halwun, aran waya si dunia seno manisan si permen dunia. Daran main dunia. Ijo solah dunia. Laguq kemben, ad-dunya mazra'atul akhirah. Lantaran dunia niki ie tebetaletang pacu-pacu tiang pelungguh sami. Talet tambor, talet jagung di dunia. Nah, lemaq apa ndak suhiral falai hannar. Kadim seneng, kadim bahagia, lemaq leq akhirat. Tamu dalam kubur, ndak kancam datang pahala soh-soh sempak semaman ni, wah aku iya nu. Aing ke murun no goloh-goloh laguq nu tetu ni naraq bemamela. Memilih alim masih jebah bini di dini. Coba. Coba Rasulullah, maratan Siti Hafsah. Selueq sebiniqn Rasulullah di naraq paling murah antara Siti Hafsah. Mbe ia taon Rasulullah leq dalem sebiniq saq siwaq. Mule lumbar bae Siti Hafsah nie saq ater selakiqn maratan Rasulullah. Siti Zainab taon tater nyampah kelo Siti Saudah taon tetater si Siti, si murah, si pacu. Musuh kali waktu aru, berarti te lumbar ngater Siti Hafsah. Kebetulan giliran Siti Aisyah. Demen datang tuliah, din wah manut kepakan si Siti. Jaga teri aiq penyerminan Rasulullah. Sili wah inaqm kanak, sili, sili manik Rasulullah. Saq mengkapek nasi men tempelek nasi nu jagenya, jauh sili nah inaqm kan Rasulullah kur. Si murah kan Siti Hafsah. Tiang pelungguh sami juga. Ngomong ni begitu kok. Bapak sen oleh resat. Ke, lamun tuh mati bahasa. Ke berajah berhubung bahasa kan. Tetep tiang din sakit dia menulis begitu bahasa resat ingat. Dia lumbar ketawa. Tetep ngeri. So bajang lumbar nuli tetep sakit. Sang asik nah sapa demi taulik bahasa. Lamun kamu ke seri montong ngeri sering ke bersepatat bahasa. Bersepatat atau ngeri bahasa. Kata tedung seliwat atau begini. Kali sara pria, kenapa makan relu pria kan bahasa. Ke, sili doang tetep dan ini bahasa. Inar al sudah pria kan bahasa. Engka ke na betah maju je beraja doang berhubung bahasa. Tendi berhubung tetep mudarat bahasa. Wal isytighalu bi dzikrillah. Kadue, oleh nirup aten tiang pelungguh sami, kaden repot si zikir. Repot si zikir. Subhanallah, subhanallah. Kene selelo raos tak. Penting ngamalan. Subhanallah, subhanallah. Atau alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Akbar, Allah. Laguq dayo ni dengan ngamalan. Sekel tersebeh piri-piri tak amalan, amalan. Kadin berat raga. Kadin berat awak, awak si amal ibadah. Iya kata manikan, betasebeh ta. Molah, ha, sampai saat nganggur-nganggur. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Imbang ngomong ngeraos, cit, cit, cit. Aran tegar. Atau qul huwallah. Sai ndi dait. Laguq ngamalan tu berat. Sai ndi dait qul huwallah. Lapuq ndait, amun lemaq ampe kerida pen sebulan ampe amalan, insyaallah. Kendiq rekeng keluiq ya. Yang penting ngamal, ngamalan. Di luar raos senti keruan doang tiang kelumusan. Coba teks ngamalan. Wal isytighalu bi dzikril, kade repot ladan tiang pelungguh sami isiq zikir. Kade siq bantu atin tiang pelungguh sami, kendeq saq begaul berataq manah tiang pelungguh undi barang sambeh temangana. Nah, iye kan suruh bantu siq Qul huwallah keno, tasbih keno, atau subhanallah, kade saq ini entek perasaan, kendeq saq nyawung bekelataq, lalu perasaan kade zahir batin. Zahir kuat bace Qul huwallah, dalem pun kuat inget jok Allah Subhanahu, kade niru pate. Sagini sangat demi ngebang dengan araq perasaan saq mele sembahyang. Ni laun julu dengan nani sembahyang. Kadang saya irup kena. Wal isytighalu bi dzikrillah. Kadit bembang tiang pelungguh sami isiq zikir. Ente cerita dengan saq amalan sebelum, bengaq lalu. Laguq tiang pelungguh sami ditoh cobaan, ditoh amalanan. Taon taran subhanallah, dibuah gawe ya. Taon taran Allahu Akbar, dituah amalan. Ngobrol kita tini solah jadi manusia. Nah, coba taon taran zikir, coba zikir kana gitu maya kana ya. Berzikir betul. Pire-pire keluar yang penting zikir tiang pelungguh sami. Zikiran diri 70.000. Zikir kade merdeka leq api neraka. Weh, keluiq enu ni. Ya, api neraka nu berembe kepanas. Jam 2, jam 9 mesari, jam 2 mentangi. Wudu, sembahyang tahajud, pun zikir. Jake menah yan penah deh. Unin itu gawe ya, ni tahu berzikir di muaran zikir. Ah, bo tedo. Coba amalan. Wa suhbatil auliya, katelu ulin irup ati seno, girang-girang besahabat dengan pacu, dengan saq alim, atau dengan saq pengaji kancet bergaul. Kembean kadin saq araq buatan pelih, araq jari nasehat, araq jari balaq, lamun patuh dengan saq pacu. Mula mun ndeq patuh, ndeq pacu kancet patuh, ape? Iraq menin talah si kadin anu tu. Ni ngajahan alih. Angkaq ye kete suruh besahabat dengan saq pacu, pacu kembean lantaran ati seneng dinine irup lamun besahabat dengan lupaq juk Neneq. Dengan saq inget juk Neneq, kancet besahabat. Kadin saq milu aten inget juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran kembe lemaq sakaratil maut sedi naraq dengan pite terkecuali entam saq zikir doang lemaq ya nasehat, am ya peritu am lemaq. Ta'amul mu'min, makanan dengan mukmin, lamun tuah sakaratil maut no, ta'amud dajjal, kakanan tiang pelungguh sami, maraq waktu zaman dajjal mapu tekakan. Tekelor, dinaraq dayang kelor nasi, kan 40 taun dina hujan. Dinaraq apa-apa terkecuali apa tekelor, terkecuali dengan makanan zikir merantam sakaratil ma. Fa iza zahabal ma. Nah, maka apabila telang zikir menu dalam sakaratil maut, insya Allah lapah ndeq na telang, melek ngenem ndeq ma ndeq na telang, tetep melek ngenem panas dalam sakaratil maut. Lantaran dinaraq zikir. Nabi ket matur, manik umparan. Dina pemain jari buaq tiang pelungguh sami. Mergam temanikan zikir dan kalimah la ilaha illallah kembean lantaran kotoran ragen tiang pelungguh sami penoq isiq lupaq, penoq isiq lali, penoq isiq pengabot. Allah, tiang pelungguh sami, suruq antam dengan zikir kalimah la ilaha illallah. La jari bersihan badan, ilaha jari bersihan hati, illa bersihan nyawa, Allah bersihan. La ilaha illallah. Laguq telo ATM semati, wah, laguq lemaq. Bener. Bersihan tiang pelungguh sami. Kembeqn? Lantaran badan selalu bersifat lupa, selalu naraq kotoran, selalu naraq mutanajis dalam ragen tiang pelungguh. Nah, suang saq zikir jahar la ilaha illallah, zikir sir teparan. Apa gawen? Jari untuk mahabbah, kendeq saq lupaq jok Allah Taala, ya kan suruh ngesir. Zikir seni beruni. Kadang tetep inget jok Allah Taala, iya faedah. Nawang saq zikir sir, taparan atebem zikir napas. Bok. Kadang saq kembe, jari untuk membawa husnul khatimah pada saat yang akan, kadang saq jauh bati dalam solah akhir, oh, iya gawe dengan berembuk-rembuk seduzi zikir. Paran berembuk-rembuk apa nanti bae. Nanu faedah zikir seno. Iya, kesah macam tesuruq siq ulama, macam tesuruq siq dengan alim kemben, sehingga irup tiang pelungguh sami penoq isiq penyusah, penoq isiq kotoran, penoq isiq lali, penoq isiq lupaq tiang pelungguh sami. Jari nu tem tepaksa zikir mbi jalan kade seringan tiang pelungguh sami. Ndeq entok bekelor, tapi nak bubur kan. Rumah sakit. Lamun ndeq tao ke bubur, zikir isiq. Tebeng zikir dikit, berembuk isiq, berembuk tintong kejap isiq. Pokok mesti zikir doang. Ini kabot tetipit ya, pelusan. Lemaq sakaratil maut, nom satu pita naik. Kadang tiang pelungguh sami siap sendeqman mati. Mutu qabla an tamutu, siap juluq sendeqman mati. Kadang jari bimbingan tiang pelungguh sami, jari pelihara jauq irup tiang pelungguh sami. Kama qala Allahu Ta'ala. Nah, maraq entan manik Allah Ta'ala, saq jaq tiang pelungguh sami, saq mandikan tiang pelungguh sami, wa alzamahum kalimatut taqwa, kadim tetepan tepestaian amalan tiang pelungguh sami kalimah takwa. Mbe taparan aran kalimah takwa? Taparan aran kalimah takwa seno, wa fil ardi wa asluha fil ardi wa far'uha fis sama. Betunggak leq dunie to langit teboto, ni aran kalimah takwa. Yaitu, mbe, yaitu kalimah thayyibah. Sambi taparan kalimah thayyibah, la ilaha illallah. Tu dunie tao tunggak kena poto, tu langit kadin ie gawe ie amalan. Man dakhala hisni, man dakhala hisni amina min azabi. Sai-sai tame dalam benteng kaku, dalam pertahan kaku, amina min azabi, aman lemaq leq dalam kubur. Runi ampo tan zikir. Kendeq abot, kendeq abot zikir, kendeq abot terus sampun jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami. Allah. Sambi taparan aran kalimatut taqwa, wa hiya kalimatu la ilaha illallah, yaitu kalimah la ilaha illallah. Sai ndeq dait kalimah la ilaha illallah? Jemaah bini mun daitan atau ndeq? Daitan. Mun amalan atau ndeq? Nani toq ngamal anu toq berat, ah. Dimaq jatah zikir. Laguq amalan senu dituah. Coba ngamalan. Mulan terakhir mun ngamalan man qala la ilaha illallah. Nah, lamun muamalan kalimah la ilaha illallah, summal mautu, mu mati dakhal jannah bi ghairi hisab. Insyaallah yang tamu umpul-umpulan ojok syurga. Ambeli di dunia dan tungisi syurga din bal. Kalimah la ilaha illallah doang baca sekecil tu syurga lan tekulu sini ni. Anu modok lagu sengke tiang pelungguh sami. Kendik beli ya anu. Nah, iya kah berharga ni. Lantaran kami kam tu suruh amalan kalimah la ilaha illallah. Ande maq berdosa 4000 macam dosa kalau dosa. Lagu kayun tiang pelungguh sami amalan kalimah la ilaha illallah, insya Allah yang temaafan si Allah Subhanahu, sekurang-kurang alhamu penyusah din putih araq. Tersedi sini ni. Tiang pelungguh sami mota susah. Susah. Mutu bedin si biji jari melari ditocok kance. Mana dah ngentah. Sampai lenser. Allah. Ngamalan tata suruh. Kendik baca, kendik sebut amalan. Angkat girang-girang zikir, kah sembahyang. Timbang jam esak zikir julu. Keuntungan di pelingi sami, di petia. Kan pelungguh sami zaman. Ate tenang, tiang pelungguh sami. Perasaan solah, malik yang tamu surga pelinggih yang den tiang. Kayun-kayun, suka-suka, amalan. Ya apa jaq kena ni la ilaha illallah kamu suruh gue amalan. Nah, kena la ilaha illallah. Lantaran kalimah la ilaha illallah, senumbi taun kalimah ni, elek. Tejo niki. Iya tahu ah, membaca tahiyat mbi tangkero. Araq ahli ranggo ta. Araq ahli kerigi entar. Endi bae tahu. Asyhadu an la, pengontakan bae. Asyhadu anna Muhammad. Pengontakan bae. Lantaran kami, nah niki lah tahu kalimat tauhid niki. Sebut ranggo sebut jauh. Iya kam suruh betejuk, angkat siap sendik mam baca tiat siap julu. Kade buah betejuk meno. Kendik salah nom sakana asyhadu nom peker peker ngengkekan meno. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Sendik mam tamu tahiyat tuan tak jari ni. Dua kalimat syahadat. Ikrar dengan lidah, tasdik dengan asyhadu an la ilaha, ikrar dengan lidah. Ndeq naraq ya sembah kecuali Allah, tasdik dengan kan ni tak ada kalimat syahadat. Nah, kembe kan suruh iya, baik isi mendejuk pada sebeli anu belu, isi terang anggur tengah atau mula. Separi kerongan endah. Asyhadu anna petaek. Asyhadu anna Rasulullah atas lain. Lo kembe saq niki doang. Lantaran bergen tekadu saq niki, lantaran enggak entejuk berhubungan dait ati. Watan selapun berhubungan dait ati. Ni, tejuk seni. Nah, iya kan sesuruh sende bang baca tahiyat, kadin wasiat angke seke-seke, kadin taon tan sifat 20 niki, di dalam enggem tao, ah. Ndeq leq dengan, ndeq leq seselapuq niki bedoe. Sifat 20 wati. Iya kan suruh nu. Kena pedas suruh nangke ake seket sekeq, la ilaha illallah suruh nangke seket sekeq, iya kan suruh tejuk julu arua. Kan. Ikrar dengan lidah, tasdik dengan ikrar doang ndeq tasdik, munafik. Tasdik doang ndeq ikrar, munafik. Ndeq tasdik ndeq ikrar, kafir. Ngumbe mele eman lu kire-kire. Kade zahir batin, semenot ikrar, semenot Asyhadu alla, pokoknya sekecen tuh. Asyhadu anna Muhammad, sambil seserer. Kendiq tedem sunat kedit mele. Serero. Asyhadu alla, kecen sambil serero. Asyhadu anna Muhammad, serero. Kerong sekecil. Nah, lamun wah dua kalimat mutaker kendiq bingung-nguit. Taker. Lantaran kali nyate ruen ikrar, nyate ruen tasdik, nyate ruen kalimah syahadat dalem tejuk ni ton bekumpul selapuq ni di dalem tejuk. Iye, kem tesunatan, kadin kendiq te betejuk laun semenok doh. Sama dia senjari enjulu. Jari seniman baca tahiyat terus satu. Jari julu. Lantaran kembe, lantaran tahiyat nu takluk jok haji, hangkaq memilih, lalu haji baca tahiyat, be kan, ya. Apa mele, mele pahalen haji atau mele tuah? Namun jadi tuah gampang. Lalu haji niki tu berat. Kalin haji sopoan qauli. Qalbi qauli dalam Allah ya haji. Al hajju ma'rifatah. Ma'rifat lantaran haji seno adalah orang yang ma'rifat. Haji seno, ya keni tak ada haji ti. Tahiyat seno, tahiyat seno takluk ojok haji, ya kan sembahyang seno pahalen haji tame le dalam sembahyang. Angkat timah doa lalu haji, mau mati ya tentu kembing diterima, lalu suka kayun baca tahiyat. Lagu ni mau tahiyat pada rijok dan bacaan berem kita mau tapi pahalen haji. Tahiyat. Toye barakatus. Oh iya, baca tahiyat ni. Menurut tangan masalah araq. Jadi tanda tinjuk dengan pengurus batal. Araq ulama basa batal, araq ulama kade makruh. Nggih. Lantaran gerak tiga kali gerak, kan haram hukum mending kanggo. Menurut Imam Syafi'i. Iya, mau pemenuh endang. Araq ulama basa kan haram. Dia menggerak tiga kali gerak dalam sembahyang apa hukum, Pak? Dia sah menurut bahasa separuh ulama. Angkat pekerja justru sembahyang. Araq ulama kena sah, araq ulama kena dia. Jeneng tende aluh di perasaan tu lantaran kami kita mulajah kuning teparan masa tarekat menghadapi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya kan tahiyat seno takluk kepada tebing pahalen haji insya Allah tali tiba anda ujung Mekah. Oh, maaf ya Tuhan, dekat ini ujung Mekah. Tetom dende di ujung Mekah. Lagu entam sebaca tahiyat seno samula aku bem telek, aku bem periksa. Pandangan dia dak nani wah pahalen haji seno manik Allah tan. Alhamdulillah tahu sak kenu. Oh, lemaq. Makin ja aku ndi tuah malu jedit. Lemaq, lemaq tuah ninggal ya tu tuah keruan lemaq pahalen haji seno. Wah tebeng pahalen haji insya Allah taala. Lima kena as-salat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut. Tebeng pahalen sembahyang. Timan-timan jari sembahyang. Lantaran kembe as-salawat itu takluk kepada sembahyang. Baik sembahyang zahir, baik sembahyang batin, baik sembahyang sepenggitan. Wah tame dalam as-salawat. Timaq menjadi ke ruku sujud. Wah tame dalam sembahyang dalam as-salat. Ikan tame dalam sembahyang. Haji dan sembahyang. Limem kena al-mubarakatus salawatut. Tapi pahalen puasa insya Allah taala. Limem kena al-mubarak. Tekoloang pahalen puasa si Allah Taala. Au lagu sebulan, timaq ande sebulan, entam sebaca tahiyat al-mubarakat, ni wah pahalen. Ndeq girang bace tahiyat. Wah, tetekoloqan siq Allah Taala. Angkaq kena-kena tebace ya. Wah, araq wate. Dene kena at-tayyibah. Tekoloqan pahale zakat. Au, laguq dukang bejekat, ya toh, dekaji antara kepeng, ni tahiyat seno at-tayyibat, ni zakat. Zakat toh tekoloqan pahale, timaq saq ndeq bedoe kepeng, kau bejekat sumur jeneng. Pahale at-tayyibat seno, kokoh saq araq teparan aran at-tayyibat, lain tentun kemanukan mubarak. Pire jaq kelu ketisan kemanukan mubarak, taek tayyibat seno. Keletek lu teriq aiq lin, iling gugur dosa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena zakat bimane kotoran. Angkaq sai-sai bace tahiyat dalem at-tayyibat, tesembih dose siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, demi kene at-tayyibat lantaran kembe zakat, bezakat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zakatu abdani biqauli la ilaha illallah. Pade zakat diriq, zakat awak, yaitu dengan kalimah la ilaha illallah. Maka menuka bot zikir, bezakat abot. Pelit doang. Abot. Allahu Akbar. Nah, no kelebihan tahiyat seno. Nah, kamu satu tindak, oh, bace tahiyat kembe. Abot bace tahiyat selo-selo tindak. Mula mencilokaq je belagu, seno bae tindak. Bulu bertemu bulu, terus selo tindak. Tahiyat je abot. Wah, niki tekaq ngiring itu kelelah kok. Dia makan dia jambu kok. Wantah niki, kurang lebih mohon maaf, beribu maaf. Mudah-mudahan napi saq atur, mudah-mudahan saq jari manfaat jok tiang. Kadu uliq pelungguh sami. Al-Fatihah.